Равдыстмӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ, алы хатт дӕр фӕзӕгъын бузныг Цӕгат Ирыстоны телеуынынады кусджытӕн. Уыдоны арфӕйаг ӕмӕ лӕмбынӕг фӕллойы фӕрцы нӕ бон у бирӕ цымыдис архивон ӕрмӕгмӕ бакӕсын. Уӕдӕ та уын ӕз дӕр абон уӕ размӕ рахӕсдзынӕн уыцы ӕрмӕгӕй. Беслӕйнаг ӕрыгон чызг скъолайы тынг зӕрдӕргъӕвд уыд ахуырмӕ, уӕлдай та математикӕмӕ, ӕмӕ-иу уымӕй йӕ ныййарджыты зӕрдӕ барухс кодта. Фӕлӕ 1948 азы Беслӕны клубмӕ ӕрластой киноныв «Индийская гробница», ӕмӕ уыцы кинонывмӕ бакӕсгӕйӕ чызгӕн йӕ уды баззадысты индиаг чызг Ситӕйы кӕфтытӕ. Ӕхсӕв дӕр нал фынӕй кодта ӕрыгон чызг. Тӕхуды зӕгъы ӕмӕ афтӕ дӕсны кафын базон. Уый уыд Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ, дӕсны хореограф ӕмӕ кӕфтытӕ ӕвӕрӕг, адӕмон кӕфтыты дӕсны Дзгойты Алла Дзантемыры чызг. Райгуырдис Алла Беслӕны хъӕуы фӕндзӕм декабры 1939 азы. Фыд Дзантемыр бирӕ азты фӕкуыста районы прокурорӕй, уый фӕстӕ та скъолайы директорӕй, мад Зоя та уыд райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг. Дзантемыр ма куыста республикон газет «Социалистическая Осетия» ӕхсӕнадон уацхӕссӕгӕй. Арӕх-иу ныффыста бӕстон ӕрмӕг йӕ хъӕуккӕгты тыххӕй. Ныййарджытӕ архайдтой сӕ цотӕн алыхуызон уавӕртӕ саразын, цӕмӕй уыдон хорз ахуырад райсой. Зӕгъӕм, Алла йӕ урочыты фӕстӕ цыдис гимнастикӕйы ӕмӕ балетон къордтӕм. Уыцы азты тынг уарзон уыдысты дзыллӕйы ӕхсӕн индиаг кинонывтӕ. Адӕмы зӕрдӕ-иу балхӕдтой индиаг актерты зӕрдӕмӕдзӕугӕ зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ. Райдианы уын цы кинонывы кой скодтон, «Индийская гробница», зӕгъгӕ, уый куы федта Дзгойты Алла, уӕд афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ фӕрынчын хурыскӕсӕны кӕфтытӕй. Райсомӕй-иу кӕсӕны цур ӕрлӕууыд ӕмӕ фӕлвӕрдта кинонывы хъайтар Ситӕйы кӕфтытӕ акӕнын. Скъолайы фӕстӕ Алла ахуыр кодта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон институты математикон факультеты. Ахуыры азты дӕр-иу студентон ӕркастыты арӕх дисы бафтыдта индиаг кӕфтытӕй йе мбӕлтты ӕмӕ йӕ ахуыргӕнджыты. 1905 ӕвдӕм азы Советон Цӕдис сарӕзта Мӕскуыйы ӕппӕтдунеон фӕсивӕдон фестиваль. Уыдис дзы бирӕ архайджытӕ фӕсарӕнтӕй. Курдиатджындӕрты ӕвдыстой централон телеуынынадӕй. Алы фыццаг хатт федта арабаг кафт, акодта йӕ иу египетаг чызг. Ӕмӕ дзы уайтагъд йӕхицӕн бирӕ фидауц къухызмӕлдтӕ райста. Райдианы ныййарджытӕ Дзантемыр ӕмӕ Зоя тынг разы уыдысты алы математикон факультет куы равзӕрста, уӕд. Фӕлӕ ӕртыккӕгӕм курсы фӕстӕ сӕ чызг институтӕй куы рацыд, йӕ ахуыр кӕронмӕ нӕ ахӕццӕгӕнгӕйӕ, афтӕмӕй, уӕд зӕгъынц, уый фӕдыл тынг фӕхъыг кодтой. Фӕлӕ Алла та, куыд кафӕг, афтӕ тынг ӕнувыдӕй куыста йӕхиуыл. Арӕх ӕй фенӕн уыд республикон концертты, фыстой йыл газетты, йӕ цӕст ыл ӕрӕвӕрдта нӕ республикӕйы культурӕйы министрад дӕр. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Алымӕ йӕ сывӕллоны бонтӕй цы фӕндтӕ уыдис, уыдон йӕ къухы бафтыдысты. Иу хатт нӕ горӕтмӕ ссыди зындгонд кафӕг, балетмейстер ӕмӕ кӕфтытӕ ӕвӕрӕг Элеонора Грикурова. Уый хъуамӕ бацӕттӕ кодтаид паддзахадон ансамбль Алан-ы архайджыты Мӕскуыйы ирон культурӕйы декадӕмӕ. Элеонорӕйӕн фенын кодтой Алайы кафт, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд курдиатджын чызг ӕмӕ йӕ ахуыдта Мӕскуымӕ йӕ эстрадон аивадон скъоламӕ. Дӕсны педагог ӕххуыс кодта ӕрыгон кафджытӕн, арӕх-иу сын йӕхӕдӕг ӕвӕрдта кӕфтытӕ дӕр. Зӕгъӕм, йӕ ахуырдзаутӕй иу уыд Махмуд Исамбаев. Элеонора Грикуровайӕн сӕвӕрдта йӕ рӕстӕджы диссаджы кафт «Золотой бок». Ахуыры фӕстӕ Алла ссыд Орджоникидземӕ. Ӕрыгон чызгӕн йе сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта эстрадон къорд С улыбкой-имӕ 1960 азы. Уый уыд нӕ республикӕйы фыццаг эстрадон къорд. Арӕзт ӕрцыд паддзахадон филармонийы. Къорды разамонӕг уыд ӕрыгон, курдиатджын ӕмӕ зӕрдӕарӕхст лӕппу. Йӕ зонд ӕмӕ йӕ курдиатӕй йӕ адӕмӕн стыр ӕхсызгондзинад чи хаста, уый уыд Игорь Гакинати. Игорь уыд тынг хӕларзӕрдӕ ӕмӕ ӕмгаруарзон. Йӕ алыварс ӕрбамбырд кодта курдиатджын фӕсивӕд ӕмӕ-иу арӕх семӕ скодта стыр концерттӕ хъӕлдзӕг ӕмӕ рӕсугъд номыртимӕ. Фӕллад нӕ зонгӕйӕ Игорь куыста йӕ уарзон къордимӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ бирӕ кӕстӕрты сӕвӕрдта аивады рӕсугъд фӕндагыл. Игорь ӕмӕ Алла кӕрӕдзийы рӕсугъд зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардтой ӕмӕ сӕ цард иумӕ сбастой. Райгуырд сын хуры хуызӕн чызг Тамара. Фӕстӕдӕр Игорь къорды ном аивта, схуыдта йӕ поэмӕ о танце. Ӕнӕдызӕрдыг уыд, чи йӕ сразӕнгард кодта ахӕм ном раттын къордӕн, уый. Алы абон дӕр уыцы сызгъӕрин азтӕ арӕх ӕрымысы. Игорь фыста ӕмдзӕвгӕтӕ, юморескӕтӕ, сатирикон радзырдтӕ, хуыдтой йӕ арӕх дыккаг Райкин, зӕгъгӕ. Царды дӕр ӕмӕ сценӕйы дӕр уыд цардыгас, цӕхӕр. Йӕ тыхджын эмоцион ӕнкъарӕнтӕй ӕвдыста йӕ хъӕлдзӕг сатирикон хъайтарты миддуне ӕмӕ зӕрдӕйы уаг. Алайӕн сценӕйы йӕ алы кафт дӕр уыд чысыл спектаклы хуызӕн. Концертты дӕсныамонӕг Игорь Гакинати-иу афтӕ цымыдисӕй рахаста адӕмы размӕ артисткӕйы курдиат ӕмӕ диссаг. 1970 азы Игорь Москонцерты разамынды курдиатмӕ гӕсгӕ кусынмӕ йӕхи цӕттӕ кодта Мӕскуымӕ ацӕуын. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕхсӕвӕй райсоммӕ цы рцӕудзӕн, уый ничи зоны. Йӕ райгуырӕн Мӕздӕджы районы концерты рӕстӕг сценӕйыл Игорӕн йӕ зӕрдӕ кусынӕй банцад. Цыдис ыл ӕрмӕст 36 азы. Хуры хуызӕн адӕймаг цардӕй ацыд, фӕлӕ йӕ уарзон ӕмкъайы зӕрдӕйы йӕ ном нӕ аныгъуылд. Цы бирӕ рӕсугъд фӕндтӕ уыдис Игорь ӕмӕ Алымы, уыдон йӕ цардӕмбалы мӕлӕты фӕстӕ Алла ӕххӕст кодта. Рацыдис азтӕ ӕмӕ бирӕ зындгонд стыр артисттӕ ӕмрӕнхъ айхъуыстис ӕппӕт Уӕрӕсе ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр дӕсны кафӕг Дзгойты Аллайы ном дӕр. Чи зыдта сӕ бинонты, уыдон абон дӕр дис кӕнынц, куыд бафӕрӕзта Алла ӕвдайӕм, ӕстайӕм азты уыцы ӕнӕкӕрон гастрольтӕ, концерттӕ. Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты, Болгари, Германи, Инди ӕмӕ ма бирӕ бӕстӕты, Кырджалийы, Берлины, Рига, Клайпеды ӕмӕ ма бирӕ горӕтты газеттӕ ӕмӕ журналтӕ уыцы рӕстӕг арӕх фыстой Аллӕйыл. Дисы-иу сӕ бафтыдтой кафӕджы алыхуызон фӕлгонцтӕ. Игорь ӕмӕ Аллӕйы иунӕг чызг Тамара дӕр йӕ сабийы бонтӕй уарзы аивад, зарын, кафын, арӕх-иу куыд эстрадон зарӕггӕнӕг, афтӕмӕй архайдта алыхуызон ӕппӕтуӕрӕсеон конкурстӕ ӕмӕ фестивальты. Аллӕ йӕхӕдӕг сценӕйыл куы нал кафыд, уӕд ӕнӕвгъауӕй йӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕнын райдыдта кӕстӕртӕн. Кӕфтытӕ ӕвӕрӕгӕй-иуӕй арӕх ӕрбахуыдтой профессионалон ансамбльтӕм Болгарийы, Египеты, Африкӕйы бӕстӕтӕм. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзта кӕфтыты скъола-студи «Дети планеты», Кисловодскы та студи «Фрески». Алла тынг лӕмбынӕг сахуыр кодта индиаг философион ахуыр хатха-йогӕйы сусӕгдзинӕдтӕ. Уый ӕххуыс кӕны адӕймагӕн йе нӕниздзинад цӕмӕй фидардӕр уа, уымӕн. Стӕй ма цӕмӕй адӕймагӕн ӕнцондӕр уа царды зындзинӕдтимӕ тох кӕнын, уымӕн дӕр. Алла абон у дӕсны педагог, йӕхиуыл бафиппайдта хатха-йогӕйы тых ӕмӕ йӕ тынг фӕнды, цӕмӕй дзы адӕм дӕр пайда кӕной. Алайӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы, йӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ йӕм авд ахӕмӕй здӕхӕнт, ӕнӕнизӕй ӕмӕ ма арфӕйагӕй бирӕ азты фӕцӕрӕд.